no rau pub nrad pub tid lawm na. Lawv cov ua teb nyob rau tej ntug dej sab tim no ces yuav tsum tau caij nkoj li no tuaj xwb thiaj li tuaj ua liaj ua teb tau na. Cov xyoob cov ntoo no yog cov dej phwj los nyab es nws xwb na. Koj thauj no mus txog tid ces tsheb theem li rau hav dej ces, es kiag rau hav dej ces koj cia thiaj ntawd rau ntawd xwb tsis laib kwv lawm. Saib na, mus qhov no rau pub tim daim teb tim no. Muab nkoj thauj tsheb tuaj. Thauj laib kawg. Peb cov tso cev nkauj me no xwb peb twb yuav nto tuaj na, peb cov nyob no xwb na, cov no na. Lub tsheb thaiv tsis muaj ib tug no, lub pab ntaus nplej tej muaj. Ib tug tsib tug rau ntawd na. Neb tsis dua dej os, dej ntau a. Tog tsis tau li. Neb rau siab nquas xwb. Yuav txog tiag tiag li na. Kwv Faj no daig tau lawm. Lawv cov ntses no thiab coj cov ntses no mus ua su na.